Yuav pw twg tsis paub pw twg li, tas kiag mus nkaum hav khaub tag li xwb. Koj txhob nkaum hav khaub, koj nkaum hav khaub mas tsis tau, koj pheej tawm lub loj no mus. Koj nyob tsis hum hauv lub loj no na. Kuv nyob tsis hum lawm mas ntsia kuv yeej tawm mas tab sis mas ib yam li kuv yuav ua qauv muag hneev mas kuv yuav txhob ua rau lawv pom mas ib yam li yus tias tej tsheb nrau rhev lawm xwb no ne. Yog koj tuaj li ne thiab hneev taw pob npaum nkaus dais dua pob kws mas tsis tau tas, yog koj caij tsheb nce loo log kiv npov nteej taug kev mas 20 30 lub log dhau mus los mas tej tau. Yog koj yuav mus laub no mas txhob xa, txhob tias mus koj tuaj no kiag mas. Koj yuav mus laub no mas koj nce hlo mas koj cia mus kiag lawm li ntawd mas thiaj li. Yog yuav mus sau koj tej khaub ncaws no mas lawv paub lawm lauj, lawv yuav caum koj qab li ntawd ne. Koj muab tso rau qhov twg no? Cov xib fwb thawj loj nyob qhov twg no? Cov tuaj lawb koj. Ib yam tus dab ntawd sib ua rau nws xwb mas yeej tsis ua rau nws paub tias yog li cas, nws lam li zam los ua li ntawd xwb. Koj cia pom ib co xib fwb a cas tuaj tsa koj tuaj hloov tuaj lawb dab na li. Tsis yog nws ho tsis meej. Tsis yog na, qhov no yog kuv tiag tiag tas na. Qhov koj mas yeej yog thiab, koj txhob li peb ntshai tag. Tiam sis mas qhov ntawd mas yog cov dab qhuas xwb, cov dab tuaj ua. Lawv ua cov xib fwb ntsej muag tuaj xwb os. Nws kov yus teb no, nws tsaws yus teb no mas ib yam li tej zoov xwb os. Yog li mas tsis yog, yog xib fwb mas yog li koj ko twg. Xib fwb mas lawv tuaj tiag tiag, tuaj peb tuaj tiag tiag na, lawv tsis yog li, yog li mas yog koj cov dab nrog koj xwb lawm, mas ib yam lawv tshem tsis tau khiav mas nws sib nrog nraim koj lub cev lawm. Tab sis mas tus ntawd mas ib yam li cov twg coob mas tus ntawd yeej thaiv tau yus tag nrho. Thaiv tau tes koj thaum no tes tsam nws lam ua lawv npe xwb na. Lam ua lawv npe xwb. Kuv cia tsis tau peb niag nyab xu mas ne, yog peb niag nyab tus dab laug kiag na cov nraud na. Tias tus koj mas kuv pab ntau tus, pab tau ntau tus. Yog li, koj yog thoj niam tus niam laus los tus niam hluas na? Laus tshaj los tsis ua cas, yus neeg muaj mob ces yus kuj yuav laus me ntsis os. Yog tam sim no koj nrog leej twg nyob no? Yog li. Yog. Kuv nyiam kev tuaj ces kuv thiaj tau zoo nyob thiab na. Tsis tau kiag li os, nws tuaj thaum tau no ces yuav kom nws thaub qab. Nws tuaj peb mam li hais os. Kom nws thaub qab rau es nws txhob rau khau tuaj tig tuaj tim no es kom nws thaub qab rov qab mus tsev rau nws mam li ua kauv mus hneev tuaj xwb os. Ua li mas, mam li hais. Nag hmo kuv twb pom koj hnav ib lub tsho thiab. Tsho nyob pem, nyob pem pog txoj lawv pem los? Tsho nyob pem. Tsho niam tej maiv niam muab laim pov tseg pem tag ntsis nrab kiag li. Mus pem yawg lawv pem mas. Mus los pem, yog lawv pem koj. Mus, yog li ces coj koj mus pem, mus thov tswv rau koj. Pab tau yog yeej mus kawm puag nram qab teb los yog yeej txawj ntau yam thiab, yog kuv twb tsa tsa tau. Mus nrog tus niam ntxawm thiab tus kwv nyob pem, tus ob tug ntawd yog koj ob niag tub los li cas na, ob niag. Niam tais, niam tais, yog koj xav kom lawv thov ces koj hais mas, hais ob peb lo lus kom lawv thov. Koj hais rau hauv no ces kom lawv, kuv tso lawm na, koj hais. Hais tau os. Kuv yog cov ntseeg es kuv thov nej, nej yog cov Vajtswv nej pab kuv thov tswv os. Tam sim no kuv twb tsis thov zoo nyob kiag li. Ib yam li kuv ua txhaum loj heev rau lawv lawm, lawv cov dab ntxwg nyoog lawm es kuv thov nej rau nej pab thov tuaj rau kuv. Tam sim no kuv tsis pom qab nyob twg kiag lawm. Tsis pom qab nyob ntawm lub chaw no lawm es nej pab thov tswv tuaj rau kuv nawb. Ua tsaug zoo na. Ua Vajtswv tsaug os. Yog li ntawd ces niam tais na, kuv yuav los hlov koj ua piav peb lo lus na. Ces nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog peb ib tug niam tais nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj, sab qaum teb yuav los rau lawv lub xeev Diam Npias na. Ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, tus niam tais no nws kuj yog ib tug los ntseeg Tswv, ntseeg Tswv lawm tab sis nws nyob rau teb chaws uas yuav mus rau sab lub nrab teb hauv teb chaws Nyab Laj. Tab sis hnub no nws los txog rau peb lub zos Lov Leem hauv teb chaws Nyab Laj yuav mus rau sab qaum teb lawm, nws kuj tau ib tug mob phem kawg kiag, kuj muaj xws li yog raws li nws piav na yom, ces kuj muaj ntau tsav ntau yam ces los raug nws, nyob li mos txwv ya tuaj raug nws thiab muaj cua tuaj ntaus ntaus nws no ces nws khiav tau ob peb hnub no peb mus raws, peb mus raws tau los na, ces hnub no nws los muaj ib lo lus thov cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob txawv teb chaws los yog tias xws li teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas thiab teb chaws Nplog mus rau teb chaws Fab Kis thiab lwm teb chaws vam meej na yom, yog tias nej cov ntseeg Tswv nej muab siab dawb los tias txhawb pab nqa los tias pab tuaj lawb dab los tias kho tus niam tais no kom zoo no ces nej cov muaj siab dawb ces thov nej, nej ho pab kho tus niam tais no thiab. Kuv thiab tus niam tais los ntsib nej li no xwb, sawv daws noj qab nyob zoo thiab cov xib hwb txawj no ces thov nej ho pab thiab ua nej tsaug ntau na. Cov no ces koj txhob khiav lawm niam tais. Txhob khiav lawm mam li kom lawv pab koj, ua cas kuj yuav pab tau koj xwb na.